bakunze ba Robert TV ngo imoro n'umutsi wasise ku mashuri y'abashinwa ahantu heza cyane n'ahantu hakorera ishengero cya UPC umunsi wo twagiye gutembera abakirisuba aho kugira ngo tubabaze ibintu byaho nkuko tumaze tumva havuga ngo hakorerwa ibitangaza twasanze umwigeme mwiza cyane nkuko mumubona akaduciye ku mayange sister mambo umeze fresh yego usanzwe usengera ngaho yego bana ndabona mwiza cyane kweli sister nturaro oya ndamutegereje none je ko nafite petit frère ya muri iyo migambi narinzi ko uraramuka rero so twagendeye ngaha ku mashuri y'abashinwa nko mwabibonye ahantu hakorera ishengero y'Upisi Kigobe imbere ko tubandanya bandugire subscribe ugire na partage na Jam on mic ni engineer Samuel. So sister twumvise ngo hano hantu hanyu ngo basanze basengera abantu ngo bagakira hari umuprophet ngo asengera abantu bagakira byo barivyo yego cyane mubyemere nivyo sister we hari ikintu warakize hari ngo warakize mu ngwara zibaho canke bo sawa yego iriho kandi iyo ngwara bayitwa ngo ntikira kandi ni ingwara ikomeye cyane sister ingwara idakira yo kirenga yego iyo ari ingwara nyabaki umugera uyu umugera wa sida ngaho noneho sister kumbe rero n'ibyo ntibyoroshe kumbe rero ngahanye umuntu ahaje agwaye na corona ntiyosubira kumukurikirana abo sister reka tubandanye none iyo ngwara urwego rucira ku mayange byagenze gute yewe uwo mugera nari nawanduye muri 2019 amo yego amase nari naje Bujumbura mvuye mu ntara ya Kirundo aje kwaramira mukuru wanjye amasinzi umugenzi yambwiye ati hari ikintu numvise ku radio ati ngo mutanaza acanzanino ndabona n'uwo mukozi w'Imana ndinjira carambaza turashaka Imana ikorera iki nta kindi kintu kubaza amubwira ati shaka Imana nkizumugera n'ibindi nyene ntaza caratangura kubimbwira ntaje kweli gusenga sinzi ko bishoboka nanumva abantu bashaka kwibaza ko unashaka ukiri umugera icyo masengesho ariko se garo nk'umuntu anyemereza ko byaba byamushikiye ahubwo rero bitangaza neje ko bisaba abagenzi benshi canke abantu baba bibaza yuko baba bagwaye igihe bosanga bagwaye bakaza ngabo basengera bagakira yego cyane bokira sitabyegenda gute kweli ya cyane y'amakinga oyaboza bakabonana n'uwo mukozi w'Imana kuko nanjye niwe naciyeko sister none ngaha anye musinga kwa kangahe canke nabikorane mu mirije ko turi mu mpera z'umwaka byameze gute gikorane kiriho cy'iminsi no batumira bakaza kuko nanjye nico nakiriyemwo gikorane cyaratanguje cyatanguye ku wa gatanu kizorangira ku wa gatanu nyene ku wa gatanu hari tariki yego atariki zine kizorangira ku gatanu basifatiye ku izana itariki 11 sawa none sister nashanda kubaza mubonye nk'umuntu ashaka kuza mu korane yo hamenya gute ugejeje kubabwira abantu batahaza bamenye kana gute boza bakabaza ati kubashinwa ni he ku mashuri kubashinwa ni he nta nuko hayoberanye noneho okay sister ni kumashaka kubashinwa umengo umanukanye ija kuri ambassade ya Amerika utuhashika cyo n'amashuri meza cyane y'abashinwa niho iyo shingo ryo nisanzwe bikorera yego cyane murakoze cyane bakunzi ba Robert TV ntimwibagire kugira subscribe na Jam aho munsi mugire na partage kugira ngo n'abakunzi banyu babone ibitangaza mu Imana ikora bakunzi ba Robert TV turabandanya uyu musista rero murana n'umuntu nyene ashingiye Imana intahe aho sister ntibabwira amajambo menshi reka tugusezere murakoze cyane sister bakoze cyane murakoze bakunzi ba Robert TV ntimwibagire kugira subscribe na Jam ngaho munsi mugire na partage kugira n'abagenzi babironke mugire na comment ngaho munsi ciao ciao